Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih kita menuju ke bawah jembatan. Mudah-mudahan sosok yang kita coba bud diupload bud. Ini posisinya kita di jalur kali bro, kali besar, banyak bau tai ayam. Banyak tai ayam bro. Tuh, oh itu anak ikan, bau banget, bau tai ikan. Tuh. Di kali sono, di bawah sono bro, kali itu tinggi, medannya tinggi, medannya sangat tinggi. Nanti kita stand up dulu di sini di bawah jembatan karena ini sangat turun, ini jalanan sangat turun ini. Tuh medannya turun banget, kayaknya sini mobil bisa masuk sini nih. Nah ini Mas Budi tuh, ya lagi mencari. Nah ini jembatan tadi kita bro, tuh ini jembatan. Tuh, dan tadi kita lewat atasnya, sekarang kita ini lewat di bawahnya nih. Nah lihat di bawahnya ini ada tempat mangrove ini, tempat mangrove ini. Tuh kayaknya tuh jembatan bro nih, kita zoom tuh. Kita terus jalan ke bawah nih. Jalan ke bawah. Suara toke tuh bro, ada suara toke. Ada suara toke. Nih kayaknya tadi orang bekas. Nah, apa itu bro? Kayaknya udah misteri nih. Coba.
kita udah disambut bro, cuman belum begitu. Siap. Kayaknya kita udah disambut nih. Disambut. Ini tadi barusan aja kita kayaknya. Kalau ada suara, fokus ke suara, nggak usah nyampe kemana-mana dulu. Kalau ada nyamuk, fokus ke suara. Nah, Nggak usah yang kemana-mana dulu. Hadir. ini nggak tahu makhluk apa nih yang nyambut kita nih barusan. Kita lagi cari nih. Di bawah kolong jembatan ini nih. Hadir. Gerah bro, Panas asli. panas. Geblek. Cari, pokoknya cari. Panas bro. Mantap ini. Cari bud. Cari bud. Di belakang bud. Gerah bro asli. Panas nih. Geblek bro. Cari bud, cari belakang bud. Tunjukin eksistensi kalian. Kalau emang kalian ada, tunjukin. Gerah bro, gerah. Geblek. Gerah banget. Panas bro. Di sini bro, di bawah jembatan ini nih. Sini nih. Ini posisi kita nih agak dengak sekali nih. Sini nih. Di bawah jembatan ini nih. Panas, wuih, panas. Geblek bro. Cuacanya panas banget. Pindah haus dia. Pindah. Pindah lagi kayaknya. Ada yang nyambit kita bro. Iya bro, aduh panas wih. Cuacanya panas banget. Jadi kayaknya aura kita dengan penunggu tempat ini berbenturan begitu. Panas cuacanya. Tapi sekarang udah agak sedikit adem nih. Nggak begitu panas. Kontrol belakang terus. Kontrol aja belakang. Lu kalau ada pas ada suara gitu fokus, nggak usah nyender kemana-mana, fokus ke suara. Tuh jembatan tadi bro. No. Men-center nggak fokus ini. Senternya. Agak sedikit ini di center nih. Senternya bro.
Tapi alhamdulillah sih udah babat. Ini nih, tukang ituan nyari ini. Tukang apa namanya? Nyari rumput ya. Iya. Agak sedikit adem bro cuacanya. Sedikit panas. Begitu. Senter aja belakang-belakang. Gitu. Cari senter kita agak sedikit ngintip nih bro. Kok cuma sekali doang sih? Wah, suara kereta bro di atas tuh. Kita barang kayaknya tuh. Tuh. Nah, ini kita posisinya di bawah jembatan rel kereta ini. Itu kayaknya. Nih itu lagi nih. Iya lama-lama habis. Coba bagus, pegang dulu. Saya mau mainin baterai dulu, tukar baterai. Mangga. Ada dengan house gak? Sorry ya teman-teman, kita lagi ganti baterai dulu. Kita lagi ganti baterai dulu. Tunggu ya. Dah. Tunggu. Nah ya bro, cari jalan dulu nih. Mana? Sini. Cari jalan dulu bro. Jalanannya agak susah nih. Agak sedikit balak. Ya kalang-alang. Kalau orang Jakarta bilang ilalang. Kalau kita nyebutnya alang-alang. Gitu. Oh ini tuh. Tiangnya segede beton. Tiangnya segede beton. Senter gua sekarang giliran. Coba depan ambil. Mana jalur ini? Aduh. Agak bala bro. Mana jalannya? Jalannya mana jalannya? Ini ya? Balap bro, jalanannya balap bener. Tuh, aduh, jalanannya balap bener bro. Oh, agak balap bro. Jalannya agak balap ini. Wait. Ayan bro, jalanannya agak balap nih. Agak sedikit balap. Serius, depan dikit. Baterainya kita nggak kuat bro. Baterai kita berngentip. Padahal di cas dari siang itu udah mantap bener. Pas sampai di lokasi, baterai kita berubah jadi ngentip. Mungkin nah, ini kali deh bro. Oh, kali bro. Airnya bening.
cuacanya. Panas, euy. Cuacanya panas, Bro. Bud. Kita masih mencari sosok yang konon katanya di sini masih misteri gitu. Bang Rusdi tuh, penampakannya kelihatan. Penampakannya kelihatan. Ada suara gereman. Iya, macan. Kiri kanan, kiri kanan. Lupa kiri terus. Di atas, di atas. Belum nih, belum nampak. Kontrol belakang, kiri kanan. Gerah banget, Bro. Ini medannya, tempatnya ini, lokasinya tuh banyak alang-alang, bala, banyak alang-alang tuh. Belakang kontrol Bud, kiri kanan terus. Banyak ilalang, harus pakai tangan panjang ini, bro. Tadi ada druman macan, bro, cuman kayaknya belum nampak dia, belum nampak. Ini masih kita cari di mana kira-kira tuh druman macan itu gitu, bro. Masih kita cari, bro. Gerah, bro, cuacanya.
Apa nih? Hah? Apa nih? Suara angin, suara angin. Berasak nih. Depan dek, depan dek. Lihat lihat. Hmm? Depan. Berasak. Budi, Budi. Depan dek. Dulu. Hati-hati dek. Kan konten baru. Air apa itu? Tahu? Hah? Tahu suaranya? Oh, yang dipancing. Depan cari buat depan. Nih, bro. Ada suara. Iya. Ada suara berasak-berasak, bro. Masih kita cari. Tuh. Nah, di sini nih, bro. Suaranya berasak-berasak nih. Nggak tahu apa yang di sini, bro. Turunin, bro. Sini, bro, tadi, bro. Suaranya berasak-berasak nih. Ah, jalan ke sini. Jalan nggak? Wah, main ke dalam aja juga. Hah? Ah, jalan, bud. Hah? Ada. Hah? Jalan nggak? Kali. Kita masuk, bro, dalam ini. Lokasinya di pinggir kali ini, bro. Tapi nggak tahu ada jalan atau kagak ini. Tuh. Ada peci. Kali, bro. Tuh. Kali, bro. Nah, gede nih, bro. Buntu. Hah? Untuk. Lecin banget. Atas. Nanti lab nih. Bagus. Matiin, matiin.